Ee vun deene kulturellen Héichpunkten hei zu Esch ass d'Nuit de la Culture. Do kënnt all Mënsch op seng Käschten. Ob grouss oder kleng, iwwert Musek, Theater, souguer bis hin zu der Konscht, fir jiddweree war eppes derbäi. Och dëst Joer war nees d'Nuit de la Culture zu Esch, bei där déi verschiddenst Kënschtler zesummekommen, fir hir Wierker ze presentéieren an auszestellen. D'Nuit de la Culture ass en Evenement, wat eemol am Joer zu Esch organiséiert gëtt, fir einfach déi kulturell Vielfalt an de Räichtum vun der Stad Esch ze weisen. Le concept, c'est un double concept en fait. Ce qu'on essaye d'avoir, c'est qu'on essaie d'en faire quelque chose de très familial. Donc que les gens viennent en famille, c'est pour ça que comme vous voyez, il y a beaucoup de choses, beaucoup de jeux pour enfants. La deuxième chose, c'est qu'on essaye d'avoir le plus que les, tout le site soit occupé. Euh, la plupart des salles sont occupées, la cour extérieure est occupée, la grande salle, la petite salle, le ratelard. Donc on essaie d'en faire quelque chose de familial et aussi que ça soit varié et qu'il y ait quelque chose sur tout le site. I want to share with you tonight why I voted for Donald Trump. Et ass esou, dass déi sechsten Editioun, an déi éischten Editioun ass am Fong an d'Liewe geruff ginn zu de Festivitéiten zu Éiere vum 50 järege Besteeë vun eisem Escher Theater. An do ronderëm huet sech dann déi Nuit de la Culture esou opgebaut an de Conservatoire war ee vun deene Pilieren, déi vun Ufank u mat derbäi waren. Speziell ass dëst Joer, oder wat ech géing soen, de Sujet ass e bëssen d'Neierung. Mir hunn e ganz neie Programm, also vun der Opmaachung hier, dee méi, méi praktesch ass fir d'Leit. An dann hu mer e ganz neit Konzept am Theater. wou op der Bühn Këschten opgeriicht sinn, wou de Public ka kommen a goen, wéi e wëll. Dann hu mer deen neie Gaart ronderëm d'Maison Mousset. Mir hunn nach en nei, eng nei Institutioun, eng nei Galerie, déi viru puer Méint opgemaach huet, d'Galerie Espace Apart matzen an Esch. D'Maison Mousset ass am Normalen eise Büro, et ass de Büro vum Service Culture vun der Stad Esch. Mee eemol d'Joer maache mer deen dann och op, fir dat schéint Gebai ze weisen. An mir froen dann ëmmer Kënschtler, oder d'Kënschtler komme bei eis an si hunn d'Chance fir fir eemol am Joer ze weisen, wat hiert Talent ass. Um Rez-de-chaussée hu mer eng Ausstellung vum Dan Neuhängen. Um éischte Stack hu mer eng Ausstellung vum Josiane Marschall, dat ass Molerei. Dann an zwee Raim ass eng Ausstellung vum Pix-Jockey. NSSR, nécessaire, an dann an deem anere Raum ass eng Installatioun, eng pluridisziplinaire Installatioun, Video, Musek an Danz. Mir hu verschidde Kënschtler gefrot, firwat si hei matmaachen a wat si vun der Nuit de la Culture halen. Rahmen, wou ech elo hei sinn, well ech elo an zwou, dräi Wochen de Videoclip fir Esch dréine wäert. An dofir wollt ech och elo hei spille fir de fir mäi Projet My Urban Piano virzestellen. Ech sinn elo ganz begeeschtert vun deem wat ech esou matkréien. Also de Konzept ass natierlech immens flott, dass d'Leit kënnen a verschidde Gebaier goen an an esou vill Saachen ugebuede ginn. Dat ass scho flott. An fir mech als Pianist ass et e bëssen ongewinnt, well ech éischter gewinnt sinn ze spillen an d'Leit sëtzen sech an si si ganz roueg. An hei esou e klenge Va-et-vient awer och an d'héiert ee Leit vläicht hannen schwätzen, déi mol net matkréien, dass do eppes am Gaang ass. Dat huet mech awer elo hei net gestéiert, well et iergendwéi immens sympathesch ass. Et huet een esou d'Gefill, et ass ewéi en Hausconcert an de Kontakt mat de Leit ass ganz direkt. Dat war also ganz flott. Also bei eis am Haus huet d'Nuit der Culture de Mëtten um 3 Auer schonn ugefaangen an si wäert goe bis hënt eng. Eise Programm, dat ass e Mix aus Prestatioune vun eise Schüler, sief dat a klenge Forme, sief dat Solo-Einlagen oder Och d'Orchesteren, déi spillen, an och natierlech e ganz groussen Deel vun eisen Enseignanten, déi spillen. An et geet vum, wéi mer elo grad hei am Hannergrond héieren, vun Jazz bis Klassik ass am Fong alles ofgedeckt. Also mir hunn am Fong e relativ grousse, grousse Programm op der Nuit de la Culture. Meng Biller, dat ass, d'Ausstellung heescht My Way an do gesitt der am Fong ëmmer esou e klenge roude Punkt dran ass an der Mëtt. Deen heescht am Fong, Gitt virun, loosst Iech net goen, ob et gutt oder schlecht geet, maacht iergendeppes draus. An dat gesitt Der an allegueren deene Biller. Ech fannen dat Konzept hei, Nuit de la Culture, fannen ech immens. Porque su poesía no nos habla del sueño? Wéi wichteg ass Kultur eigentlech? Kultur gehéiert iwwerall hin. Kultur gehéiert an Haiser, sief dat Theater, Conservatoire, Operen an wat weess ech, Muséeën. Jo, Kultur gehéiert iwwerall dohin. Kultur gehéiert och an d'Schoulen, mee Kultur gehéiert och doheem an d'Privatliewen. Fir mech ass Kultur eppes extrem Wichteges, wëll et zu enger Allgemeinbildung bäigehéiert an einfach de Mënsch méi komplett mécht. Tout au long de l'année à la Kulturfabrik on fait des concerts, on fait du théâtre, on a des expositions, on fait des, des poèmes, on a des mises en voix, on a toute une série de choses et donc pour nous la culture ça reprend vraiment tout ça et c'est import, important et très important euh, surtout dans, dans le monde actuel où ça va pas trop trop bien euh, peut-être que la, la culture va pouvoir sauver un petit peu quelques, quelques âmes perdues donc si, si, si on peut avoir ce, cet objectif là c'est bien.